Tak nie, kameruję. Ja się nie podpadł. Jest to napięcie, mój sud! Czekaj. Widział? Na twojej metce odkrócim handlu, tam lepszy płynie, chłopie. Kameruję w chuju. Łukasz, ty tu mało wziął, nie koło nie było widno. A do godzie. Wyjściu nie napiem, a nie do tu gdzieś. To pojedź. Jaro nie robię hej. Czekaj, bo to jest Michał Kowasa. Jaro nie robię zostanie coś głowa. Ja nigdy. No mówmy pojąłem, raz ty znowu się podali. Widno, że Łukasz na mnie nie chodził, Łukasz, bo nie byłeś z nami. Nie działaj, to podkazać. Teraz się mnie najebał. Ja znam to. Znam. Teraz czekaj, no to przyjechać. Mać, boj tu na telewizor kamerę, aj. Jo. Kamerujesz? No ja. Jaru, no teraz. Teraz ja sobie Jaru. Ciao, Matusz. Śpi. Janik pi. Dygnij, nie? Dygnij, nie? Dygnij! Szyja. Też on odbija w pizzy jak chuj, szofer, ej, szofer! Nasz szofer! Czekaj, puścimy mu paru! Czekaj, paru! Puść paru, paru puszcza! Na szofer, hej, na szofer! A jak? To nasz Maćko, ma to korszowigła, Czekaj, ty chuj korszowigła winka. Musisz tam palić, tak. To Ulej. To znałem. lej! Na to widno. A tak, żeby jako pomnik podbiegł. A tak, żeby było widno. Jo, boi się ty. Tak pójdę do pić. Pretlak, klip, połdeso, wino. Od horčici. Nie orcica do pici, to feveronki. O, feferonki. Kvalitné feferonki. Polosladké. Náš Mareček. Zdravím, Lukášov. Náš Mareček, ktorým poslujeme toto Euke. Jak ho kuril. Matuš, kaže. Daj si počúkaj. Matuš, poď tu, Matuš. Marek jak wino? Matuš. Bubli jak wino? Čau. Nie, chuj, czujesz chuja. Tak, Jaro, czujesz chuja. Mędy jak wino? Som ja, hej, kurím. Persi musisz chuju. Persi musisz počúkať. Hašek dáva teraz inštrukcie Jančoj, víno. Jak Hašek, ešte raz, oznova. To, co wino zbíral, skindal na ľavú nohu. Zárzavé nožničky zo inky zmiadové. Hašek, ešte raz, oznova. Ešte raz, jak? Persi. No, svetlo. Šej sebe. No. Persi. Dojdziesz, to bądź sobie. Persi, postań na to. Jak patrz? Daj potychsi daj. A ty czekaj. Czekaj. Jej, Maciu, daj potychsi daj. Jeszcze raz. Haszek, czekaj. Potychsi. Haszek, jeszcze raz. Słuchajcie, Haszeka. Mama mi woła, cicho. No Haszek, bo baterka i pipa. Stop, DJ, stop. Persi, bo popakasz. Popachasz, ej? Posłuchaj, co szepkają bublinki. No. Bublinki się... Ej, bublinki szepkają, że wypić mnie. Dasz wkus na język. Ale jaką piciu robisz? Cicho. Wino kosztuje. Zistil som, Zystil? že tie viniče boli kopcovitom tom. Zetor pohral 2 raz pomedzi hráčky. Zetor 75 bola, hej.
SPŽ-ka EMI, O, nevríte, to piču, volá. SPŽ-ka EMI 7350 BG. Traktorista z Pity. Czekaj, Jeszcze raz. Sześć sobie będzie widno. Na mnie mama! Przyjedź, mama na mnie! Przyjedź domu, bo jest dzika! To, co zbieral toto hrozno, Ticho! škindal. Škindal. Pity tyš. Ticho, ticho! Nožničky. Hliníkovi. Inka Mihalovce. Škvárka. Kvašil Gigi. Pijem? Ja. Dobre, po rubianske. Okej.